ХӀинца дукхахболчарна ца хаарна, Дудаевс ши кӀошт, Малхбеккий, Сунжий, гӀалгӀашна дӀаелла бохуш, дуьйцуш цхьа хабарш ду. Ца хуучарна и бакъ моьттуш, и хабарш долийнарш, и мохк шайна берзо луучара долийна ду иза. Шайна елла бохуш, елла муха ло, маттахь аьлларг бух болуш дац. Вайгахь хӀоттийна кехаташ ду, Дудаевс уьш и мохк дӀабеллехь а, ца беллехь а. Дудаев паччахь вацара шена лаамехь латтанаш дӀакхийса а, схьакхийса а. Дудаевна къомо тӀебиллина бух бара, оцу бухаца бина бу и барт. Аушев, Дудаев. Цул тӀаьхьа дона нохчийн агӀор, гӀалгӀайн агӀор кӀошта хьаькамаш болуш, латта къастораш болуш, прокурораш болуш юкъахь оцу комиссино хӀоттийна, барт бина, Дудаевс, Аушевс бина барт тӀечӀагӀбина, церан шолгӀа кехат ду, комиссино тӀечӀагӀдина, и барт тӀечӀагӀбина. КхозлагӀа, цул хьалха и латтанаш билггал дахарца парламенто, нохчийн парламенто къастийна кехат ду вайгахь, нохчийн ярташ муьлхарш ю. ТӀаккха и бух мичара бу, бух дера бу, 90-гӀа шарахь, вайна ма-хаъара, нохчийн къомо боккха ладам болу дерриг а къомо дона гулам бира. 1990-гӀа шарахь. Оцу гуламехь тӀелаьцна сацам бу, шина декъаца къастийна а долуш, гӀалгӀашца долу доза муха хила деза. Шина пунктехь эр ду вай къастийна долуш. И дерриге бахаш кехаташ вай чу дохур ду, хӀинццалц и бух ца бовзийча Ӏадъайнера вай. Оцуьнца оцу бух тӀера шен декхар хилийтарра къастийна ду Дудаев, Аушев бина барт царна, куьйгаш таӀийна долуш долу доза гӀалгӀашца. ТӀаккха и къаст хӀунда дира 90-гӀа шарахь? Дера къастийра цул цхьа шо хьалха. 89-гӀа шарахь гӀалгӀаша шиъ гулам бира. Шаьш нохчех дӀакъаьстир ду. Шайна лаахь хӀирих дӀа а кхетар шаьш, я ца кхетар шаьш. Аьлла, шайна бовла лууш, и кехаташ, хьажгара документаш оцу чохь, интернет чохь нахехь долуш ду. Уьш билггал хьалхе бовларна, тӀаккха шолгӀа шарахь вай гулам бечу хенахь нохчаша декхар тӀедуьйжира и доза къасто. И доза иштта цундела уьш хьан ма тоххара. 34-гӀа шарахь нохчех гӀалгӀай хьатухуш вай вовшахтухучу хенахь, ма-хиллара къастор ду вай доза аьлла, оцу нохчийн гуламехь тӀелаьцна сацам бу и дерригено къомо куьг а йина, чӀагӀбина. Оцу тӀера бу Дудаевс бина барт. И районаш, и ши кӀошт дӀаелла бохучара, и дуьйцуш берш, и шайна ерзо лууш берш бу. Цул тӀаьхьа вай пачхьалкхе дӀа а хӀоьттина, кога хӀоьттина ялале, шолгӀа шарахь, хӀирий хьалха а баьхна гӀазкхаш, оцу Пригородный олучара, цигара гӀалгӀай дона арабехира, бойуш ца бойуш биснарш, царах 70 эзар адам. Нохчашна тӀе а лаьцна, оцу Соьлжа, Малхбеке шинхьа ваха ховшийра, иштта и бахьана долуш цигахь алсам а бевлира уьш. Вай юкъа озо бина тӀом бара иза баьккхина цаьрца. Аушев ша хьан ма дийццара, вай хьекъал а кхаьчна, вай оцу юкъа ца озадайтира. ТӀаккха дуьйцуш ду тахана кхин а харцонаш юьйцу питана деш юккъе. Тахана дӀахьош долу питана цигара дуьйна хьан ду иза. Нохчашна юккъе питана доьллина чучча бахийта. И бу лаам мостагӀий. ХьагӀ йолчу лулахой лаам и бу. А дуьйцуш хӀун ду? Нохчаша гӀо ца дира хӀетахь бохуш дуьйцуш ду, дукха чӀогӀа даьржина оцу чухула харцо ю гӀазкхийн маттахь дуьйцуш. Харцо ма ю иза. ВаллахӀи, нора дина-кх, гӀазкхий вай гӀали чохь шиъ штаб яра, цхьаъ парламенто йина, цхьаъ наха шаьш йина шиъ штаб яра гӀалгӀашна гӀо деш. Дукха кӀентий бахара цига ваха. Цара тӀом бан ца битира-кх Богатырёва, Сайнароевгара. Цара ца битира-кх, бухара гӀалгӀай ца битира, тӀебахана нохчий ца битира тӀом бан. Цара и нах кӀеле а кхиссина, вуьшта а ведира и питана дина. ТӀаккха гӀо ца дира бохуш дуьйцу. Дера дина, дукха герз ма делла цига дӀа наха. Суна сайн шина бӀаьргашна а ма дайна иза. Дакъа лоцуш ма хилла со и герз цигахь лучахь а, гучахь а. И кӀентий цига дӀабохуьйтуш, оцу штабе хьийзинчарах ву-кх со нах санна. Цундела сайн декхар дерг ду ас нахе дӀакхачош бохуш дерг. Юха кхин цхьа питана ду гуттар а чӀогӀа дона, массо а гӀалгӀайчунна халахетар долуш, дарда адам. Гамо юкъайоьлла юкъадаьккхина, Лубянке мостагӀий арадаьлла. 91-чу шарахь вай дӀахӀиттина майда лаьттинчу хенахь, адам майданахь лаьттинчу хенахь, дӀатоьхна вай кехат блокад дара боху. ХӀун яздина, русские в Рязань, ингуши в Назрань аьлла. Бакъ ма дац иза. И цхьаммо тоьхчий магуьйтур ма дацара дохучу и тайпа хӀума. И питана ду и юкъадуллуш. Иштта кхидерш санна харцонаш ю юьйцуш. И харцонаш юьйцуш лелаш гӀалгӀай бу оцу чохь. Уьш троллаш хир ю уьш, мостагӀий хир бу уьш. ГӀалгӀай цӀарах, гӀалгӀай маттахь, гӀазкхи маттахь, гӀалгӀай цӀарах яздеш ду, и совца беза цара шаьш. Нагахь санна и ша реза бацахь. Уьш сацош царна дуьхьал олуш стаг цхьаъ-шиъ бен ваьлла а вац. ГӀалгӀайх боху ас. Ах, вай агӀор берш, нохчий агӀор берш, нохчо совцо беза хьашт доцурш дуьйцуш. Иштта лелларг ду вай бохуш дерг а, вай арадоккхуш дерг а. Ах, и мохк, и ши кӀошт, Малхбек, и Соьлжа, и орстхой мохк бу. Муьлхха а кхидолу нохчийн тайпанаш санна, хӀора тайпа шен дакъа а долуш, шен мохк болуш, шен лаьмнаш а долуш, шайн бӀаьвнаш а йолуш ду-кх вай. Иштта нохчийн мохк бу и, нохчийн цхьана декъах орстхой мохк бу иза. Дехьа ЧӀентийн мохк, я Гендаргнай мохк ма-аллара. Амма бакъду, цу махка тӀера дӀабоьлхуш цхьанна, дӀакхета цхьа нах лууш белахь, цара 1 метр дӀахьур яц, дӀаяхьийта бакъо йолуш дац, и берриг нохчийн мохк бу. Шайна лаахь дӀагӀо, кхечанхьа дӀа а кхета. Амма латтанаш а хедош цхьаъ дӀавохуьйтур ву бохург и бакъ дац. Вайнахий кхин а бохуш цхьа питана даржош, хӀо нохчий догӀна дакъойх кхуьнан тайпанех, уьш къаьмнаш ду бохуш, и питана догӀна даржош оцу чохь хьийзаш берш нохчийн мостагӀий бу. Уьш дийца дуккха а ду оцу хьокъехь, харцонаш лелаш дерш.